Badan Pengawas Pemilu Kalimantan Selatan melaunching pengawasan pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan 2024 di panggung terbuka Balai Kota Banjarmasin, Jalan R.E. Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 18 Juli 2024, sebagai penanda dimulainya Bawaslu wan jajaran pengawas pemilu Kalimantan Selatan siap mengawasi tiap tahapan pilkada. Badan Pengawas Pemilu Kalimantan Selatan melaunching pengawasan pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan 2024 di panggung terbuka Balai Kota Banjarmasin, Jalan R.E. Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 18 Juli 2024. Launching pengawasan jelang pelaksanaan pemilihan umum, pemilihan kepala daerah pada 27 November 2024 mendatang dihadiri stakeholder terkait, Bawaslu Kabupaten Kota se-Kalimantan Selatan, serta sabarataan panitia pengawas pemilu kecamatan. Baik, kami mohon untuk menempatkan tangan bapak-bapak sekalian terlebih dahulu. Kita akan bantu hitung mundur bersama-sama pada layar yang ada di depan bapak-bapak sekalian. Kita hitung mundur bersama-sama dalam hitungan ketiga, dua, satu. Boleh berikan tepuk tangan yang meriah. Dan dengan ini, launching pengawasan pemilihan dan pengawas pemilu telah resmi di-launching. Dan dengan ini juga kami seperti di layar yang kita lihat, ini adalah Wasra Wasri dengan busana adat Banjar. Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor dalam sambutannya dibacakan staf ahli bidang pemerintahan politik wan hukum Pemprov Kalimantan Selatan Adi Santoso menyatakan menyambut baik serta mengapresiasi kegiatan launching pengawasan Pilkada 2024 yang dilakukan Bawaslu Kalimantan Selatan. Tahapan pelaksanaan pemilu kepala daerah serentak tahun 2024 telah dimulai dan ini merupakan momen penting dalam perjalanan demokrasi di banua kita, Kalimantan Selatan, Babussalam. Pengawasan yang efektif dan kredibel sangat dibutuhkan untuk memastikan proses pilkada ini berjalan dengan baik, lancar, serta jujur, adil, dan transparan. Oleh karena itu, peran Badan Pengawas Pemilu Provinsi Kalimantan Selatan sangat penting dan krusial dalam mengawal jalannya pilkada, menjaga integritas, dan membangun kepercayaan publik. Dalam melaksanakan tugas, wewenang, dan kewajiban sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan, soliditas, integritas pengawas pemilu harus selalu dijaga. Mohon izin. Ketua Bawaslu Kalimantan Selatan Aris Mardiono wayah ditakuni Prima TV memadahkan, launching pengawasan sebagai penanda dimulainya Bawaslu wan jajaran pengawas pemilu Kalimantan Selatan siap mengawasi tiap tahapan pilkada. Aris Mardiono berharap partisipasi publik semakin meningkat karena pilkada adalah milik rakyat atau pemilih, sehingga setiap tahapannya perlu dilakukan pengawasan bersama. Melalui tagline "Ayo Basamaan Mengawasi", diharapkan, ujar Aris Mardiono, pelaksanaan pilkada barasih, yakni barasih dari kecurangan, money politik, intimidasi, manipulasi, penggunaan hak pilih orang lain, pelanggaran administrasi, etik, wan pidana. Aktif dari masyarakat selain oleh Bawaslu, kami sama-sama mengajak masyarakat untuk berpartisipatif melakukan pengawasan sehingga semakin banyak yang peduli untuk pilkada nanti. Sementara tagline kami, "Ayo basamaan kita awasi, gasan pilkada nang barasih." Itu harapannya, ikhtiar kami pilkada kita bersih dari kecurangan, baik itu money politik, baik itu intimidasi, baik itu penggunaan hak pilih bukan yang berhak, baik itu apa, manipulasi maupun pelanggaran-pelanggaran baik administrasi, apa namanya, etik maupun pidana. Itu harapan kami pilkada 2024 serentak ini tidak diwarnai dengan kecurangan maupun pelanggaran. Dengan aktifnya Bawaslu bersama rakyat. Iya Mas, untuk pengawasan sendiri terhadap ASN, kan pilkada ini dekat sekali ya dengan ASN. Kemudian untuk netralitas ASN sendiri bagaimana sih pengawasannya dari Bawaslu itu? Ya, itu bagian yang kita awasi terhadap tindak lanjut ASN, baik dalam, apa namanya, dalam keseharian di dunia nyata maupun di dunia maya. Itu menjadi bagian pengawasan kami. Kalau ada ASN di dunia, dimaksud di keseharian ini melakukan tindakan yang berpihak atau memberikan, apa namanya, dalam tanda petik dukungan, maupun di dunia maya, di medsos, memberikan like, nge-share, komen, itu juga kalau menurut Undang-Undang ASN nomor 20 tahun 2023, itu tindakan yang sudah melanggar asas netralitas. Nah, maka itu menjadi pengawasan yang dilakukan oleh Bawaslu. Dalam kegiatan pengawasan pemilihan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan 2024 di-launching pula maskot Panwaslu, yakni burung hantu Wasra wan Wasri, sebagai simbol semangat pengawasan pilkada serentak 2024.